أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تسنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اعلموا أن الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه المنزل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ma'urib Allah, mata-mata nasak tanu ma'urib Allah, nana aid nalalayo nagyang koto di tanu di kapakapan alamat nakapakapangin syukur siku Allah. Nagudigyan kota di tanu di kabentu-bentu gasiku Allah kakatawan tanu asulang wana bentugan natanan nanan matatang kadar ku Allah. Asakanian narun-tanurun pengenisat tabang nagu pengenisarila nagurun-tanurun dimbalengan adito bat kumasa kapakaribat tanu nakapagkedusat tanu nalawindung tanur siku Allah siku karata o mga ginawa tanu atirut tanu nagumagalabak tanu kadalawanin na pelindungan na suwallahu subhanahu wa ta'ala sa pisak siyang kwa suwallah nasa kanyang iisa-isa kadnan. Ada banyak rimbang naguing pada nagupisak siyang ko penasu Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasuguyan anabinian amulimpusan anabi sallallahu alaihi wasallam. Mga urip no Allah, saya mapmendingan tanu sagyang kay amakam patawras sa kakapakatutunan tanurun nanami pantagnanan ko katiger siku simba siku Allah. Kamadakil na piyapas nu Allah sagyang kotwa simbar kanian sabab sagyang kotwa kaadaw nagyang kotwa kasabar siku simba siku Allah. Baliun tanu Allah siku mga tawa mga sasabar sagyang kotwa simba siku Allah sa tatapun tanunian ko siranuto itatarus iran na idadayo niran nagyang koto aki petindig niran aki pemayandig niran ko simba siku Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'uripin wallah saben-sabenar asuka sebar nakapentang napadanan ko paratia si agama tanugam Islam saya lagi dian sakapakam babetad na lagi giduulos si kulawas uripan wallahu subhanahu wa ta'ala kasadin sa tawa ada banian kasabar nakatigir kudinian di kapagintaw nakarina ada banian paratia si agama tanugam Islam si Allah subhanahu wa ta'ala. Kadalawan abigan wallah sa pamamagian sutaw asakanian uto abigan wallah sa pamamagian akatigir nakasabar kamata namyak kalalay gunagyang koto akatigir nakasabar nakapentang kodika pagintaw kasokat tigir nakasabar na pedanan sa mga sifat o nabi mga rasul wallahu subhanahu wa ta'ala agususiran uto mga awliya as-salihin mga awliya pagkabubayan wallahu subhanahu wa ta'ala. Saya Peter wallah kusiran uto mga uripin yan na mga sasabar na mga titigira mga papantang. Peter wallah qala Allah ta'ala ulaika yujzawna al-ghurfata bima sabaru wa yulakkawna fiha tahiyatan wassalama. Katir wallah saya manan yan mga uripin wallah siran man na imbalas kira nagyang kutu apangkatan adar pa adalawan yan at tapaskan yang susurga agyang kotwa surga sawab sagyang kotwa kaya pakasebar iran na kaya pakapentang iran na kaya pakatigriran ko mga tapangaini pikiran wallah sagyang kaya kasisiran sa dunia naliurupan napakataling umasiran pakay umasiran sa surga sa pangalaun siran sa kapipya ginawa kalilintad sa dikiran ditero nagyang kotwa mga malaika salamun alaikum bima sabartum mata nabulus kanu sa kapipya ginawa Rakiyusok kalilinta da sakano mga tao mga titigir na mga sasabar sa giyang koto kaya pakapentang iyo kaya pakasabar iyo sik kasi siniw sa dunia. Yuto mga uripan wallah
ikala kalbihan ng mga tao ang mga papantang. Api apan so mga lukas tanong na akatiruiran at tigiran na akakasalalag nagyang kutwa katigr. Nasan sada katigrian na dederesian si ko mga kamargnan na mata na sa kanya na tao na marani sa gyang kuto akapilyor kabinagyang kuto adin yan giniang kapakapas. Nasartad na gyang kuto aditan udi kapagintawagyan na nakatigr nakapakasabar nakapagin kapentang sabab sa gyang kuto akapiagunan yan au gyang kuto antaro di makapenggelbeg sa mga karibatan sabab sa gyang kuto kada sabar ka nak marani ka sa gyang kuto akapakaribat ka. Mga uripan wallah nasabab ro mga uripan wallah miali pan asuka sabar katigir nakapentang na telo ka klase pagampaganero na tigiran mga uripan wallah na nagyang kuto kapakasabar ka kapakapentang ka sa gyang kuto mga suguan wallahu subhanahu wa ta'ala. Amanan yan mga uripan wallah agyang kuto kapakasabaran ka sa gyang kuto kipetunin ka kipetindegan ka sa gyang kuto kipetindegan ka kusimba sik wallahu subhanahu wa ta'ala mga suguan wallahu subhanahu wa ta'ala nagyan ini pagampaganay api nakamapuro sa gyang kuto klasya ka sabar kapsabar na kagyang kuto kitindegan ka sa gyang kuto mga ini paliwat ra ka wallah mga suguan ra ka wallah mana gyang kuto kalalew nang ka sa gyang kuto ginawang ka o kapangunuting ka sa kuto mga suguan wallahu subhanahu wa ta'ala seko kipetunin ka sa gyang kuto mga simba sik wallahu subhanahu wa ta'ala sa di ka pagkaday sa panginam di ka pagkaday sa mga panagunta man sa gyang kuto akipumayan degen kaon agyuto isugwan wallahu subhanahu wa ta'ala akinanglan nana maadun kagyang kana nakasabar kamata-mata na umadar kagyang kana nakasabar na margna gyang kuto kipetunin ka sa gyang kuto mga ini paturar ka wagamangka agama tanu agama Islam sugwan wallahu subhanahu wa ta'ala sir kitanu kapansintan ko pitenggisan rakitano sabab sa gyang kuto kadaw nagyang kuto kapentang nakasebar na namia papasun mambagyang kuto kamapian sa gyang kuto mga sugwanun wallah na nasay marani sa gyang kuto adin yan di ka pakanggalabog sa gyang kuto ipkerang ito Allah sabab sa gyang kuto da maad si kusipate nagyang kuto kasabar nakatigir mga uripan wallah. Gitu mga uripan wallah kinanglan kita no na maad nagyang kuto kasabar ang kaino to naad manakatir wallah atiyan wa qala ta'ala rabbus samawati wal ard wama bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samia manan yan mga uripan wallah katir wallah sagyang kuto kisusugun sagyang kuto katigir ka sabar kasi kumasa seko mga suguan raka wallahu subhanahu wa ta'ala natigwala sa gyang kutabiyat yatan wa aya kakatiruyan sa kanya nakadnan mga pito lapis sa langit nagusto pito lapis sa lupa nagusto pagalatan yan natindig na ka pamayandig na gyang kuto sambayang simbang ka sa kanya na Allah subhanahu wa ta'ala nagupentang ka sebar ka sa gyang kuto ading kadika panambayang sik wallahu subhanahu wa ta'ala kamataan kabe nakatawa nakapna lagi diyan mata-mataan mga uripan wallah ito kinanglan sir kita no maad nagyang kada nakasebar eno susabar kita no nagumidakat manang bayang samya daw nagyang kuto sabab yan namya daw nagyang kuto sabar suad na rakyan na inipligtian sutamu kyan sabab sa gyang kuto kaya daw nagyang kuto kasisipatan yan sa gyang kuto kasebar saad na miya din nagyang kuto nangayan nakala abubay yan sa gyang kuto tamukyan na inipligtian nagyang kuto anta kami piya kalipatan yan mungsu ni paligoton wagamatan wagama Islam azuzaka akito na inyan kusirano to mga kimiminusan mga uripan wallah ekadwa aklas ya kasebar mga uripan wallah pag nami alwi tanong na kasebar mi pantag ko o mga subuan wallahu subhanahu wa ta'ala kadwa kasebar klasya kasebar na sa kanyan so kasebar sagyang koto akadustaan na marata ayamanan yan mga uripan wallah
nana pesebar ka obaka mapadalam sagyang kutwa mga tao ading galabak sagyang kutwa kadustaan namara tapi makasisi nga galabak sa pesebar na kauto kaangkaw di angka kiran di kebilang sebar nakapagawat nakaginawang kasagyang kutwa mga inisapar kaya makasisi nga inisapar wagama tanaw agama Islam akang galabak sa dusa agugyang kutwa kagenggenang kasagyang kutwa ginawang kasagyang kutwa kapenggalabak kang kaon natunay mga marata pia makasisi nga galabak ka marata inisapar akadusta na galabak nasiran untuk sudah taragyang kutwa kapamaganta udi nagyang kutwa kasuruyan udi nagyang kutwa mga rarata ba sa pumakapong sa mudul ka udi nagyang kutwa pagkat nakagyang kutwa din ka di pa kang buno-buno sumina bata magaryari pagariya udi nagyang kutwa ading ka di ka pakatero sa di mga pipia sekwala ading ka di ka pangubay sa gyang kutwa mga tepengyan ka udi namane asan nakinangalan nama adin ka suka sebar ka angka di angka makangya sa gyang kutwa galbak ka ipkarang ito Allah subhanahu wa ta'ala mga uripan wallah ito ay kinanglan siya kita no amaad na kita no agyang kanana kasabar se kumarata na kadustan kamata-mata nagyang koto na nasugwa na nanawagama tanwagama Islam akapalagoy tanong sagyang kanana mga rarata galbak asap sa summga ginawa tanong na edna kalilide suguyan na kita no nagyang koto amarata inna nafsa la amaratun bisu mata na suginawa baya ginawa na suguyan na kita no na sumarata na kalilid kita no mambuna giramiyati mo gyang koto magaryari uli nagyang koto ang giginaway na edna istoryeran na si pagariran api pipipian sila ni pagariran na eran tutula nasabab sa gyang koto adera nun kasabara nanaid na pia manutuleran nun mamunag yang kota mangararata maridiuberan di pamanutulan na sumapya uli na seko sakataw adna miya nagyan na balita ay ni balitaw ni pagarin niya nagpakaya madengke na makatipo na makasig na nasabab sa gyang koto ada niya nun nakatigra dan niya nun din kapangamada sa gyang koto ay nun mga gyang koto pia manutulun ng pagarin niyan pure nasabab sa gyang koto ada akad nun nagyang koto sabar na naad mambuwa meman taksa pamikiran niya nabab maratay pagarinyan o di nabab bisay pagarinyan so mga kamapian niyan pumanako ni pagarinyan o di na munu ni pagarinyan nasabab sa gyang koto wadan yan kapakatigra dan yan kaamada na gitu kaya binasa gyang koto adiran ni kapwa pagarya pero umpungan namin minisagong parak sabab sa gyang koto akaada kira nagyang koto kasi sabara na kinanglan na pagkadang kira nagyang koto kasi sabara wara nung giginaway pagarya babulaburon so pamilya kadad na bangka daba sakataw pamilya badipkad na sarata ginawa ay paninggi ginaway kamata na yaman natituwa giginaway nagintap kad nung sura rata ginawa di kapsi sinabuta ugay na penamaran yan nagyang koto kapikabulungi sa gyang koto tiba tepeng kiran inu kanutup ke ni sa mga simukat kapetepengang kan wala ita manakap gubeng kay pagaring ka napamakuting ka kabulungan ka sa gyang kuto panyakit na namada an matarotok midede nagyang kuto ini di kapagariya uli na sa kanwa pamilya giginaway mag-ingat ka mata-mata na pun madagyang kanan mapapasaraktan o gyang kanan nakasabar na miya binasa sukap pagintaw yuto sa katanong mga uripan wallah kinanglan na badong tanong so kasabar katigri ko mga kadustan kamata-matan agyang kanana katigir ka kapentang si kumasa akip tindegentan o kipemendegentan o mga sambayang agyang koto kapenanggilitan o kupya makasisinga ini sa parwagamatan o agama Islam na ebo ukit nagyang koto maad nakatan so kasabar kinanglan na masipat o manisa kasabar apa turay ko pitenggi sa anak kita no kasabar kapun madar ka na mata na mawatan ka kumapya kasabar madar ka mapapasar ka madar ka din kasipatan na miawat ka sagyang koto tatap kasurgan wallahu subhanahu wa ta'ala miawat ka sagyang koto biya wallah miawat ka sagyang koto padalam na wallah magan wallah sagyang koto innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab mata na itunay mikiran din mikiran so balas ada tamannya na dikitong o mga tawa mga papantang mga uripan wallah kasabar kinanglan na masipat tanong katlo aklasya kasabar mga uripan wallah
Nah sekalian suka sabar seko ini takdir rakyatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Mana so ini bagian rakyatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Na tariman tanu to sabar tanu melagi dua antaka kanalebudang ka maka dadaya ka antaka kargenang ka na makasisimpit raka suka pagintaw antaka manesa na tepeng ini begir ka wallah kasabar aku nganin ay ini senggir ka wallah ini beginiar ka sagiang kaya kasisingga sa dunia margen antaka malebud kapakan dedamar antaka kapagabidakal udina nganinsan kailangan so kasabaran uripan wallahu subhanahu wa ta'ala sabar niyan to sa dinian sakanian pengubah banian pengubah Allah subhanahu wa ta'ala udina bekerarang itu ya kerang itu ini yang kualla kasus sabar kita nuna anda manoto maka sasagad samargenna nya dipanditan Allah subhanahu wa ta'ala lagi duto o kasasakit mga uripan wallah udina manesa na magagidam tanu lahat na paturay rakita no nagyang kotwa kapakasabar tanu kapakatigir tanu kamata-matan mga uripan wallah gina ni paturay rakita no baluyang ka ginawang ka amasuswat ka kung ani na inibigir ka wallah kamata na mabali ka mambuam tao akawasako di ka pagintaw sa giyang kairnya api apendednar ka katirwana no mangarap irda bima qasama Allahu laka takun agnan nas balayang ka ginawang ka masuswat ka kuwanin ay ni senggir ka wallah api apen kardenang ka nakbeli ka kawasa ko mga manusia ay manak basa kawasan nagyang ko to din na kailangan ka na din na kailangan ka kamata na ibo kailangan ka nas wallah nagute kaya balayang ka akawas sa gyang kay dunia gute kinanglan sir kita nung amasipat tanu agyang kanan nakasebar ka anak tanu mapadal magyang kanan kasuswat ko ngani na ini bigir kita wallah sabar tanu sungani na ini takdir kita wallah margen sama supit sama kamargen na nakapagintaw uli na manaya sana sa sagadan tanu kamata-mata na sunat nu kapagintaw tanu so kamargenan sunat nu kapagintaw tanu agyang kanan amang tiuba mga balamban udi kapagintaw sunat nu kapagintaw agyang kanan kamargenan kamata-mata na api penso kawasan na maday kada to sagyang kayenged anta ka sagyang kay dunia na mata na sumasagad sa kamargenan han sakala kada to kakala atam ka nakala kay widakan asan sa kay tuarak ka na may turo mas minu sagyang kutaw widakal ka ding ka pepekeray ba sa kawima kadida marakal yan kapalatan nun sumasagad sa kapakadida marakal kapag widakan da ba sa katawi besan pakadilas kamata-mata na palatan itu pengan wallah kaya kare nakatir wallah atigian wala nabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin tigwallah sa kitab yan ama purwatigian mata-mata na tepenganami sakanu sigur-siguradu den na mata-mata na tepenganami sakanu den sikunganin api ama kalak-lak nakalak nagukaur naugiang koto akada temutamukan na mga berandia mga temutamukan agu mga niyawa naugiang koto pangapangetu naurian yana Peter wallah ini suguyan ko Nabi tanung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa basyiris sabirin na pamanutuling ka sama pia sumanga tawa mga papantang na mga sasabar atirwang kakiran alladina idza asabatuhum musibah asusiran manuta mga tawa mga sasabar nasiran na sipatiran na din ni kapakatalumbakiran tigwallah agyang koto panapang qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun na iran ditiro na agyang koto matana sa kami na kung kami sikukad na nami asakanya ni miyad na kami wa inna ilaihi rajiun arong kami rumbuk balingan na ulaika alaihim salawatum min rabbihim kasiran manutuat tiyu Allah subhanahu wa ta'ala narakiran na bagyan niran agyang kotwa salawata pungkukad na niran wa rahma agyang kotwa lima pungkukad na niran wa ulaika humul muhtaruna usiran man ititu atirun wallahu subhanahu wa ta'ala matan mga urip nu Allah saben-saben rapad ku kaun tulu kadena nagu kala limu yan si kumang urip niyan dari niyan itegak sa urip niyan at tetepengan niyan anta ka itatalembay nagyang kota panang pengtaman sa dinian dirun makapas apiap nagyang kota may ito magagedemian na kaya surukan sa kanya dunia bisa kita ulun yan na didis kanyan tali kudan wallah dis kanyan awan wallah taman sa dirun madagyang kota agedem niyan adna kagagawin nagu kadaw-daw nak kinanglagi na ni di makasembi-sembi ko batado manusia padamya panutul ko masaw Rasul sallallahu alaihi wasallam anna Rasul sallallahu alaihi wasallam
wa'ada man faqada habibatayhi ay aynayhi bil jannah wa huwa jazaa'un 'azimun yarihu balun mubtada. Mana nian mangurip nu Allah ya panutula sun Nabi sallallahu alaihi wasallam ya miateruyan. Ini premis kota ami ada nagiang kota pangilay-ilayan yan. Suka surgan asar membuaskan ina miaka sabar. Ayat ini premis nu Allah nagiang kota ka surgan asar mapadalam rakagiang kota ka sabar. Pada pensamang akatir mga ungangan. Isbir likulli musibatin wa tajalladi wa'lam bi anna al-mar'a ghayra mukhalladi amma tara anna al-masaiba jammatun wa tara al-maniyatu lil ibadi bimasdari faman lam yusib mimman tara bi musibatin hadha sabilun lasta bi fihi bi auhadi. Maknanya mga uripan wallah pentangka kupim barang apa napang kutigirka Asa benar asip pilumbay na matag sagyang kaya dunia adi tatap bangka ditangkap sa ginawang kaaswawidakan na datamanian nasuka papatay aya unda sa ukaw yawiyag sagyang kaya dunia antaw nung di datapangiwala ko mga tapangakatawan ka ginan man ipalalagoy kapag intaw sagyang kaya liyaw lupa kenapa sekabu egiraman utuwa miya katalembar ka miya pikir ka agyang koto atiwa may tatalembar ka natadming ka abe naka kotiwa ini tepung wallasiku Nabi tan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha ad-din wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Saben-sabna rasul kasebar na lagi dag okayo appegunga ay pembegenya nagyang koto onganian sagyang kaya dunia na sampai sa alungan na mori. Sakanian na lagi sakanian udangan na panakpan kore penwalla agya sakanian napagad sa pagaltan uripan wallah agus sukad na niya namang tulad banyan liali masa katawbu kamata na suwalla na te penganian so piteng gisa na uripan yan sa kapapatay agu bilyon yan oto akap pasada nakiran ayaman na malanta si pamikiran na sa kanya na riyaw tiyan na geda-geda so kapakatititu akapakam bapetadagyang kaya dunia agu ini sarigian sekwallah sulang untaman sakana kinangalan sirka kala ungagyang kota kapentang nagyang kota adikar kakapkerang iti dingga kapengubi sikwalla dingga kapenditi sikwalla pukasangganan sa parang engkau pamako agiram yakatalumbar ka sa mga panapangwalla na subar kaben kamata-matan asiran man uto mga tao adi sabar na kadakalangiran na ayabo dingan-dingir nira nagyang kota balas sikwalla ausiran na mapadalam silang kumanga tao mga sasabar abiyan tugwalla o katir walla kala Allah Ta'ala wasbiru inna Allah ma'as sabirin mata-mata na pitir walla o kitabira na mapuro subar ka uripan walla kamata-mata aswallah na ing padaya nagyang kuto mga sasabar na mga papantang mata-matan mga uripan wallah gina ni kinangala na mapadalam rakatan usuka sabar antan mapasagyang kuto biyentug wallah mga ing padawallah kare na upung ka di masabar na mapantang kuding ka di kapagintaw sa gyang kaya dunia na mawatang kaing padawallah na upun man sipatan ka kuding ka di kapagintaw gyang kuto kasabar na katigir na kapentang na marani ka sa gyang kuto ka mapiana ni mo upun sikwallah maana padaka wallah ko katiruya na inna isbir fa inna Allah ma'as sabirin mata-mata na ing padawala gyang kota mga tao mga papantang wa sallu wa sallimu ala man amarakum salatu wassalamu alayhi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah pamangni kanu sikwalla nasakanu na matatanggad siku pusuyagyang kutwaat pangninyo na terimanian kamata-mata na swalla na dinyan teriman so pangni opis sa katawan kita no aso puso yan na madaw nagyang kutwa sargyan sikwalla اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك اللهم
ندعوك يا الله بما دعاك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وكل حالتنا وهواننا على الناس. اللهم إن لم يقم بك علينا غدا فلا نبالي غير أن رحمتك هي أوسع لنا. اللهم اجعلنا من رمزة عبادك الصابرين القانتين. اللهم احشرنا مع الأولياء والصالحين. اللهم ارزقنا الصبر على البلاء وعند ملاقاة الأعداء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.